bata pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakapusin hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programang Parareta Sinilaka ni Paracena Maconsuelo.
Talagang kakaiba. Barreta Asin Latika ni Philip Baracena. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtitesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin.
Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mga dugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 14 kita ka na bulan na Enero. Aldaw kita nin Sabado. Nagdrodakula na baga numero kan kunyan digdi kalendaryo. Ali pala ni sa kunyan na PCSO. Raypan PCSO may kalendaryo. Dakol man kayan kwarta dyan. Pero ang mga darakulang tindahan kunyan, mayo na bagang kalendaryo ay pambirang buhay tayo ni. Salado Technical si James Oco. Sa information si Aldrin Orlanda. Sa transmitter si Joanna de Villas and man si Tony Matic Saison. Kuman po ang sa indong mga kaibahan, ngunya na pagkaaldaw, ako po si Philip Barasena. Nagsasabing good morning sa Indogabos daw ang ani mauran-uran ng kamugtakan kan sa tuyang panahon. Dara po ini kan low pressure area na sa tuyang namamatian ngunya na pagkaaldaw duman sa parting Surigao. Aray umandigdi sa tuyan low pressure area. Kundi sabi kan pag-asa magin mauran ang northern Luzon saka na eastern part kan Luzon. Kaya duman po sa mga parantabay niya to na yaon sa mga low-lying areas. Magtaga preparar na kamong mag-evacuar o kaya dapat nag-evacuar na kamuta ngunyan na panahon ito pong mga yaon sa low-lying areas. Minsan nagkakaigwa po nin landslide. Naglulumoy na daga. Narakan pagrarom ka na tubig daw sa spillway dyan sa San Jose kundi pa nag-aapaw ang tubig digdi po siyudad kan Iriga. Diyan sa Barangay Santo Niño, Santa Maria, Sinsagrada. May nagkakapira pong mga porsyon dyan na igwanin spillway. Tapos ining digdibo sa Barangay San Andres. Luwas dyan sa sa may Pugay, sa Banawan kan Baaw. Ingat po kita sa duman sa mga kababayan nyatong yaon sa harababang porsyon, harababang lugar na inaabot ka na tubig ngunya ng mga panahon. Oy, belated happy birthday pala kay Reverend Father Joben Boboy Abanyo kan Our Lady of Miraculous Medal Pares dyan po sa Santiago digdi siyudad kan Iriga na nagselebrar kan sa iyang kompleanyo kasudma. Sabi kan sa to yung mga kababayan, si Father nga tatao man pala naman naed, amo nga mismo na naed. Ayan pa, di normal yan, tatao pa man yan na mag-drive, tatao pa man yan mag-saod, tatao pa number 1 magkakan, saka mag-inom. Kung an pa di invisible na, tapos immortal, ay talagang ibang klase na yan. Unarog na kay Jesus Christ kalagnala.
Pero sabi kan iba man ang nanunodan nindang padi. Kung ngayon pading padimalas. Yung ngayon pading padibuenas. Iba man madi na madimalas. Mading buenas. Kaya duang bagay sa naman po digdi sa kinaban ang buhay kan tao. Pwedeng swerte yung ka, pwedeng malason ka. Sa oral daw na pagkabuhay niya to. Kumusta pala dyan sa Merkado Publiko kan Syudad nin Iriga, dyan sa Erga City Public Market. Ano man po ang sa inyong pinagigibong niya ng mga pagkaaldaw, ngunya na pagkaaldaw. Man sa mga amigo tang mga paratinda dyan sa merkado, kumusta ang bintahan? O nyan, naglangkaw na naman po ang presyo kan mga barakalon, ining purog, naging 61 pesos na ang kada purog. Duman sa mga parainom, tama yan, dahil na kamo magparainom. O nyan na New Year, kay puwan ang pagbabago sa buhay, kan lambang saro. So, ibabakal nin inomon, ibakal nin pagkakan sa pamilya, kung arog kayan. Na la nakamahal kan purog. Sabi kan mga paratinda, nagmal na kaya nga sir, pambihira. Pero may sadiri man kaya kamong mga suggested retail price. Ang problema kay ni ang Department of Trade and Industry kung namo-monitor ining arog kay ning bagay. Minsan daiman ka namo-monitor kan DTI bagan mga arog kay ni. Kaya talagang dipisil pag arog kayan. Naro ba may nag-uugong digdi sa sakuyang talinga? Naro linalaog nin doros ang talinga ko Hoy, kumusta man ki Ate Marie Manaog saka kay Reverend Father Dan Aguilar dyan po sa San Isidro digdi po siyudad kan Iriga. Ki Kuya Nilo asin sa iyang esposa. And syempre sa gabos ng mga taga-barangay San Isidro, kumusta po kamo sa pangenot yan kan punong barangay, si punong barangay Gare Marinion Council. Yan man po sa Masusoy Spring Resort and Reception Hall ki Kagawad Daday na perming hayahayan buhay, ki Ate Milet Moralio, ki Manoy Rom and Manay Silita Robles. Yan sa pamilya Coronel dyan po sa sinambit ng barangay. Oy, saro po sa pag-uurulayan niya to dyan sa Banawan ka na buhi ining manunungod sa dredging dyan sa sinambit ng Banwaan. Tas si Congressman Mix Villaferte pala niguananin tagamang pundo para sa mga equipment na madrids kan nagkapirang porsyon kan itong pinag-aagihan kan danaw kan buhi kan tubig kan itong nagbubulo sali sa danaw kan buhi. Dyan po sa Banwaan ka na buhi, saro po sa binabahang lugar, iyon San Buena, sinagkapirang lugar, dyan sa sinambit ng Banwaan. Kundi sabi kan sarong dakulang politiko na nagpaasensuman kan siya an alkalde pa sa Banwaan ka na buhi, bako man yang dredging an kaipuan dyan sa danaw ka na buhi. Ang dapat niyang idredge iyo an digdi sa may PC o ining napukor kan panahon ngunyan pinag-aapod ng People's Energy Services Incorporation. Kumbaga nga hababaw na tubig dyan sa danaw kana PC.
ngani ngayang maresolveran ang pagbabaha dyan sa nagkapirang lugar, barangay sa Banwaan Kanabuhi. Tapos ining mga pagbaba mambaga digdi sa nagkapirang Banwaan man sa Rinconada area na halos minsan pag binabaha halo yun mag-subside ang tubig. Dapat maasikaso ang mga programa sa flood control project digdi po sa Rinconada area. Apisar kaya na sabi niya sa Sakuya na ngaya dahil magparaturoklingan ang mga local government units na man iba-ibang ahensya kan sa tuyang gobyerno. Kung isay ang malinig, madredging, kan danaw, kan buhi. Tapos kung paano papaharalion itong mga yaon dyan sa Tabaw River na pinagsasabing pigharungan na kan nagkapirang mga kababayan niya to dyan sa Banwaan kan buhi. Dapat niya an magpahali kayan bakusan ng DNR magin an lokal na gobyerno ka na Banwaan. Kung nga ta yan tabig para turugutan na magharong dyan mismo sa may tangod kan Tabaw River dyan po sa Banwaan kan buhi. Itong pinag-aagian kan tubig kan bulos hali dyan sa Danau. Siyempre mauulang itong pagbulos kan tubig imbes buwelo kan tubig dyan sa Banwaan kan buhi itong hali sa Danau pa siring sa kababaan. Uy, nauulang na kaining mga igwa na kaya pala dyan mga naghararong na dapat paharalion kung diyan problema mayo manipon an ining Bureau of Fisheries and Aquatic Resources magin an DNR. Ano po ang pinagigibukan mga ahensyang ini pero nga itinutok doan local government unit kan Banwaanin nabwa na daap ay baaw ay istiboy pambira na dapat iyong magpahali kan sinambit ng mga squatter dyan sa sinambit ng river dyan sa Banwaan Kanabuhi. Kung niisipon dahil na magparatinukduan magtarabangan na para makontrolan pagbaha sa sa inman na lugar digdi po sa Rinconada area. Ini man na bipar naggagamit kan tubig kan danaw kan buhi maayo man pakialam ultimo nganing mga water lily dyan sa Lake Buhi tutok do pa so local government unit na sinda ngayon dapat magpahalikan pambira. Tabangan na po nindo ta kamo nakikinabang man kan tubig kan danaw kan buhi. An tubig baga para sa mga paraomang pinagkukuha dyan sa danaw kan buhi. Ahensya baga kan National Irrigation Administration. Iyo po ang nagkakapot kaya nga ni kung igwanin mga pagbabaha digdi po sa Rinconada area ang binabasol ang National Irrigation Administration. Dahalo yun nga magpaluwas kan tubig dyan sa danaw kan buhi ta sige man ang halat sa local government unit. Isay na kaya ang masusunod ang hapot dyan, isay na ang mahiro. Parehas ka mo dapat maghiro sa araw kaning bagay kung nagbabaan na ano taday ka mo magpaluwas kan tubig ta gusto kaya nindo pagparakulungon man ang tubig sa danaw kan buhi kaya para sa mga paraoma daw nagbabaan na po ang Banwaan kan buhi asin iba pang lugar digdi sa Rinconada area. Hamak mo mga rason nindo yan rason baga sa mga mayong pakiaram sa sistema kan sa tuyang mga kababayan o sa mga nangyayari digdi sa Rinconada area. Dapat maging responsable po kitang mga empleyado kan sa tuyang gobyerno ta kamo pigsisildoan ali sa buwis kan mga namamanwaan. Masupog kamo kung mayo kamong naginibong tultol para sa tuyang mga kababayan. Sayang kan sweldong pinagpapara sweldo sa saindo. Kung mayo man kamo maginigibong lakdang para mapakarhay ang Rinconada area. Mapahatan ang pagba digdi po sa Rinconada area mga buwisit kamo.
Tiyog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Paracena. Simple po na trabaho sa gobyerno kung talaga magtatarabangan digdi po sa ringkunada area. Ano taday mapahatan ng pagbaha digdi? Hindi man na di inar, saro maning nakakabuisit, man ginigibo, kundi sagin-sagin magparabantay kan kabukidan, nakaralbo na nga ni. Pulis bagan nagdadakop kan mga illegal na parapalod nin kahoy, bako umangka mo. Ito turn over sa sendo, tapos kung minsan nga ni, nawawarapan mga kahoy na pinagto-turn over sa DENR, ang hapot dyan, napapaano? Haluyon ang proseso, kan kaso. Kaya talagang ibang klase ang sistema kan sa tuyang gobyerno, digdi po sa tuyang nasyon. Sige, sa naman ang turuko kan ibang mga empleyado dyan sa DENR, dahil nga nababantayan ng mga yaon sa kabukidan na dahil pagparapaludon ang kahoy na pinagtanom kan sa tuyang mga kababayan, na minsan nagkakaigwa pa po ng tree planting activity ang lokal na gobyerno, an manlain-lain na ahensya ka na sa tuyang gobyerno, kabali na ang mga non-governmental organizations para sa liwat rumambong ang kabukidan. Damo man, sige sanan turog sa pansitan, sige sanan resibi. Pag-arog po kayo ng sistema kan sa tuyang gobyerno, ibang ahensya talagang day maasinsuan sa tuyang nasyon, pag-arog kayan. Day marambungan kakahuyan, sige sanan kalbukan kabukidan, naubos na kan mga para oring, para palod nin kahoy, kamong yaon sa DENR, mayo man ginigibong lakdang. Pero po yan, sa kausa kaya nagbabaan, nagkapirang porsyon, nagkapirang banwaan, digdi sa ringkunada area, tamayo ng gayong darakulang kahoy sa bukid na parte kan iriga na pwedeng makasagang-sagang man lamang digdi sa tubig na minabulos pababa sa mga kababaan na lugar digdi po sa ringkunada area. Aloy na po kamo dyan sa posisyon na yan. Sabi nga ni kanibang mga nakaulay ko, maski sa Philippine Coconut Authority, maayo ngayong pagbabago ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Kami ngayon maritero na lamang, sagkod ngunyan, ay maayo nga kaming nahiling na talagang nababago sa gobyerno. Mas lalong nagpaparalala ang korupsyon. Ang mga illegal na aktibidad, ang kampanya laban sa illegal na droga, pinapa-korte si resignation na nga ni. Ang mga full-fledged colonel, tapos ang mga general, ilingon ta kung ano ang mangyayari kay ning mga korte si resignation na ini, kan mga general saka colonel sa Philippine National Police. Tapig para lang kawan na po ang sendong mga sweldo, iyo man girara ang sendong mga gibo, imbeltan ibadigdi sa mga illegal na aktibidad. Sa rupa kayan, kinakaputan ka mo, kan nagkapirang alkalde, kan gobernador para gamiton sa mga illegal na aktibidad, ay buisit. Magturutuhan sa nanganay kita. Pati sa droga, nagpapagamit ka mo. An iba sa naman, igwa pa man mga tultol na miyembros kan PNP, pero nararaot po ang PNP. An sa indong imahin, darakan dainindo kayang puon ang illegal na droga digdi sa satuyang nasyon. Apos ang mga illegal na aktibidad, kung minsan, an iba, naginimbil to sa illegal na an ibang mga general saka colonel. Colonel problem. Tama sa naman itong sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na dapat magkaigwa ka muna na korte sa resignation. Lalong-lalo na ito pong may digtaan sa indong pangaran na general saka colonel sa Philippine National Police. Makasusupog abang tataas na kan sa indong sweldo. Tapos sige panindoan gibonin mga kalukuhan, ano ba? Imbelto pa sa mga illegal ay pambihira. Tan iba kaput kan gobernador, kaput kan mayor, an ibang chief of police, an provincial commander.
Kaya paano mapupuhuan mga illegal sa sarong lugar pag arog kay ni ang sistema kan Philippine National Police digdi po sa satuyang nasyon. Good morning palan kay punong barangay Weden Salvadora, kay Franz Bardonado Onyedo, asin man kay Mini Bagayawa. And syempre kay Conchal Buboy Villanueva, asin man kay Ma'am Impay dyan po sa Santo Domingo, digdi po siyudad kan Iriga. Saka kay retired Air Force Alex Celeste, kay Grandi, kay Kagawad Lowell Lleno, kan Antipolo Old Nabua Camarines Sur. Asin man ki Conchal Manolog Jano Luzon. Inan Conchal na pag-abot sa pagtabang yan po sa mga kababayan niya sa Banawan kan Nabua, talagang dahil naguhuraw na sa iyang itinataong idinuduhol na ayuda sa mga tios na taga Banawan kan Nabua. Magin sa mga senior citizen, duman sa mga may diferensyan mata, nagtataonin libreng check-up, libreng salming si Conchal Manulog Jano Luzon, kana Banuanin Nabua. Kaya lang magparakor kontra si Pading Rocky. Sabi ni Pading Rocky, mas lalo ngayon naglabuan sa ko yung paghiling, pambira niya. Pading Rocky kaya, iba man ang sasalmingan kayan, pang madiklom. Talagang dahil mo masisilag yan kung ang salming mo, ginagamit mo, pambanggi at pang aldaw. Maski banggi, naka-sunglass, pambira. Nagaro kung sa, ano yan, kung sa sugok, ibang klase ang pansilag mo nin sugok. Kung boyon o mahuhumsa. Papa Consuelo sana po kita ta dawa malipot an kamugtakan ka na panahon. Usong-uso ang siipon. Pati baga mga hayot tinatalaban na kan siipon. Ang manok sa kaayam. Ay ano na niya ako ni, talagang iba ang klema ngunya ng mga panahon. Ang number 1 na nakakasipon sa tawuan pagmayong laog ang bulsa. Matinding hilang po yan na minsan talagang sa kaisip mo sinisiripon ka na. Kung saan ka makuanin kwartang pampabulong, yan ang number 1. Kabakal basang antibiotic, pati mga bulungon yan ka mga mahal na. Kaya ako po nagiinom na sa nabaga itong mga herbal yan na oregano, minsan tea na hinahaluan limonsito, tapos inipo bagang kunyan lakadbulan. Naggaga na lang ako para maibsan ang lipot saka mahali na ang grabing abo. Kung grabe ang sipon mo, pero ka na ayam na nagbabatok permi, o kaya ngunya na bulan pero perming New Year, pag nag-aabo ka, huna mo grabe ang putok sa imong daghan, naglalagatob, naglalapatok. Pasintabi duman sa mga nagkakakanta, baka madisganar. Diyan ibangon yan, pag nagagadan ang ayam, maring ka di bunuon. Amalin ba sa nga agno. Tapos ngayon, ayam kunyang painit nin hawak. Exotic pod da. Ibaan kaisipan kan sa tuyang mga kababayan. Sa lalaki gayon, perming mainit ang hawak pag nakakanin na karning ayam.
an babae man kung nakakakanyod ng karning ayam, baka iba naman ang pagmati. Baka perming naghahanap ng lalaki. Masakit yan kung ang babae, sige ang hanap ng lalaki. An ayam baga, basta ano yan, saro sa an babae ngunyan, pag yaon dyan sa sarong compound, kung ang lalaki nagkakapirang ayam, nauulol. Sige pati ang durulakan, pigaagawan ang sarong babae. Saro man sa nasa isla. Mir, buhay. Kaya, dapat pala, talaga, kung nanayam mo, dahil pagaluan babae, kung dakol ang lalaking ayaw mo, dakol ang nauulol na kalalakihan na ayaw. Ambir. Hindi sa tao, iba yan Pwedeng, baka sa nang magdurulakan ang mangyari, maggaradanan pa. Si JB, so amigo tayo sa Conejo. Dahil, nagsusubalang kita. Sabi ni karundang Joey, basta nga amoritiso na lalaki, gusto gabos na babae. Makuha, may sa Conejo ngayon. Pambira niya ako, araw pa lang kayan. Kaya mga lalaki dapat one woman in one man. Sarong lalaki, sarong babae siya para sa sarong lalaki. Tanganing day mga naan ang kinaban. Day magparadakol ang populasyon. Pero sabi man kan iba, mas maray nga ni nga magpadakol. Silik and kulik ay pambira. Basta nga kaya mong suportaran, igwa man na babaeng narason. Ay, basta nga di ako pagbalyuan, pwede nga akong rugangan, ay pambira niya ako. Ang problema, kung paradagdagan, dahil na kayang buhayon sa pamilya, dahil na kayang suportaran, dyan ang problema. Dahil na magpara-minuslim. Tan luwas mo kayan, kibuloy. Si kibuloy, kadakol babae, kaya man magsuporta. Mayong problema dyan. Pero kung kadakol mong babae na sarong lalaki, ay bad yan. Kung dahil mo na kayang suportaran. Sa imong pamilya nagparakuha ka panin maniba-ibang babae. Diba kaya kung mga aram dyan maski sa profesyon na ini nadakol niyang babae ni kunyan dahil na nga nakontento para sa iyang agum. Nagkuha pa ngayon ng ibang babae pig para akian. Pirmi niyang kaiba-iba kung sa insay na okasyon. Pambirang buhay pag-arog po kaya nan mga kababayan niya to. An iba sa naman na may sa Conejo. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Pagirumdum niya to duman sa mga kalalakihan kung pwede saro-saro sana basta kaya tang buhayon ang sutuyang pamilya ang mga aki magdarakula magtaralubo makapag-adal bakong konsensain na sa nakikikakan sa mga aki so magurang sigan pambabae so iba ayaw manggayan problema. Digdi ka sa Pilipinas maski bako sa Pilipinas digdi sa kinaaban ang ratio 1:7 da.
Sarong lalaki para sa 7 babae, paunon rawaan. Pwedeng maglupay-pay permisi manoy pag-arog kayan. May nahilingan akong pastor. Pig para pahiling sa ko ni kagawad sa ano, ita kadakol babae, kadakol laki. Sa kunyan siya, pinagtutubod talaga itong pastor. Hasta nagparadakol sa iyang henerasyon. Kaya ang pastor, kung minsan may kababalaghan man, nakakabilog nin dakulang pamilya. Kontento man sa mga babae niyang pigaarakian na suportado, kumbaga, garo may sadiri ng gobyerno si pastor. Nagsusurunod man sa iya. Hindi ang ibang pastor, iba man ang nanonodan, magpayaman. Ito, nagpayaman manin mga aki. Nagpayamanin babae. Pero maray man, so kinabtan, talagang suportado niya sa mga babae, kontento sa iya. Dahil man niya pinapabayaan, hasta sa mga aki, nakapagtapos ng pag-eskwela. Sa mga aki kan babae na sa iyang mga kasaruan. Kaya totoo man talaga ang sabi na go and multiply. Kailang magsakuniho. Ang lalaking nagsasakuniho ay pwedeng bunoon. Gibon karne no. Kaya so amigo tang bishop digdi sa siyudad kan Iriga, puro na lang baga rabbit an ataman. Hindi sabi ni DJ Mandi nang ban naman yung rabbit iton. Sabi nga tatawan kita, sagad ngon di kita natatawan pambira. Uduang taon na po kaya, so rabbit na bigpapara promisa sa samuya ni DJ Mandi, dahil baga garo ano style, dahil nahuhumsa, dahil pinapangugbon sa rabbit. Pero mga baog, hindi ang rabbit na mga baogan iba. Mga lalaking rabbit yun, baog. Kaya paano kitang matatawan kay ni DJ Mandi pag ang lalaking rabbit baog? Kita mawawarasan kay ang sabi mo pag rabbit matindi. Wala ta. Pero napupuho baga ang lahi. Sa kundakol ng lahi kan rabbit ni Bishop, ano taday kita warasan? Haloy ng panahon, maduang taon na. Ay makonselo ang mag-atamanin hayop. Ngunyang pati kadakol naman sabi nga ni Ken, mga kalaban ang pag-atamanin hayop. Ultimo nga ning mga siwungon yan, kung dahil mo mauro asikaso, may parakaka na. May mga parakaka na kino, parakaka na ining ikos. Pagpaparatukob ang mga siwo, kaya paano ka makakapadakol kung arog ka ining perming gutom ang ibang mga ikos sa pagtaraid mo. Ang gusto pa rin pagparakakanon, mga siwo. Ni ba na mga sabi digdi sa ringkunada, babo ka mga angap man sa isiw. Kaya minsan talagang magastos ka ngunyan. Sa kulungan pa lang dapat screen na metal. Kaya ako, sabi ni Commander, naman nga ito na screen na ito na mitalapig-gigi bumong kulungan. Nakatatawan ako sa rabbit ni Bishop. Ay, kalukuhan yan. Para to, bodgit. Rabbit niyang kauragan nito. Ang si Commander. Tama na nga ito.
Mga rabbit ito. Dangan ni kay binabawog na gito manok mo. Ang bira niya. Bigko ko ba kikita ra. Ang rabbit da, madaling magdakol. Kung natamanon mo, manintol-tol, siyempre. Yawa rin na hayop, pag dahil mo natama nintol-tol, dahil mo yan nabahog na parara nintol-tol, ay talagang, luwas ka, tigmahok. Mas kagana ang tao, gutomon mo yan, ay perwing mainit ang pamayo ka yan. Aya, dahil ka nag-iintriga, Mister, sasakuya. Sabi si Mrs. Masing ka baka nga iba pigtatawan mo. Buisit nga ka baka nasasarabit man ka. Kung larog na mo kayo ng pamilya. Baka nga iba na pigdadaran mo, iba na pigbabawog mo. Pagkabuhay sa ating pamilya, di mo na aatisbaran, di mo na aasikaso. Kaya makonselo ang buhay kan tao, digdi po sa kinaaban. Oy, good morning Mang Palan kay Mayor Rela Coste dyan sa Banwaan ka na buhi. Sa kuyang mga pinsan dyan, kay Manoy Larry Serdan dyan po sa Tambo. Kumusta na mga ataman mong tilapia sa Tambo na nagkaigwaman in Piskil? Ang tilapia ngunyan, nagsisinto at sintana, puro na sana ba nagpaparamahal. Ang rason, nagkaigwa kaya ng piskil, sa danaw kan buhi. Ang problema pati, kabakal kanin tilapia ngunyan, ang laman baga kan tilapia, abang kunyan. Lalabnaw, itong bakong mapinsod na sabi. Tayan palan ka, mga haling Batangas, sarong simana sana, ibubuntog sa danaw ka na buhay, tapos ipababakal na sa merkado publiko. Mga darakula naman na dati, kumbaga, ready to market na. Pwede nang ipabakal sa merkado, kaya arog palan ganan mga tilapia ngunyan, sa Banwaan kan buhi, minsan mga orag taon pati ang kolor. Ang tunay na tilapia ang buhi, bako upong maitom. Ibang mga tilapia ngunyan nabangi itom. Ako ni. Iyan palang kaya, mga hali pong Batangas ay pambihira. Pati mga para tilapia ngunyan, mga may piskids, igwa ng halong kalungkutan sa buhay. Kaya paano mag-asenson sa tuyang pagkabuhay kung arog kayo ni hinahaluan ng mga labadinya? Ultimong tilapia, pinipirata. Kaya sabi ni Congressman El Rebello Puerte, ngaya magtanom nin sibuyas. Digdi sa Camarinesor, tanganing day nakita magparaasa duman sa Nueva Ecija. Nagray na sana all. Problema kayo ni, pag nagtanom na nin sibuyas, kabarato na naman kan sibuyas, tadakol na mga nagtatanom. Pag pinabakal mo sa merkado, nagraralapa na ta, barato ng marhay. Sabi kan sa kuyang pinsan na paratanom, sinabihan kan sa iyang pinsan nga, pinsan magtanim nga kasili, sa kamal nga kasili, ayaw raw nga ako pinsan, pag prestorya, ikito mga style mong itong, ta paratanom baga nga ako, uban na ako nagtatanim sa uma. Di ko nga kaipuwan na advice mo. Pag nagtanim nga ako sa sili, puro ang migtanim, pag ipababakal ko na, barato na. Kaya permi pong lugi ang mga paratanom, ligdes sa tuyang lugar. Perming nakikinabang ang mga negosyante, ang kadakli. Ang sa tuyang gobyerno, grabe man ang pakinabang sa mga negosyante, mga paratanom.
An sa tuyang gobyerno, grabe ang kampanya na dai magbakal nin o dai mag-import nin mga sibulyas. Sabi ni BBM, kaya pa. Mala. Kaya pa. So, dahil kita nag-i-import. Ang problema, kadakol mga smuggler sa Pilipinas, nagdadara rin mga sibulyas. Pigpaparadilinsyahan, ganing mga smuggler na negosyante, ay pambirang buhay tayo ni. Hindi pong mga Chinese. Ang mga sibulyas, bagahaling China, ni ba? Ang pinagngangalas ko digdi, ano ang bawang ta day nagmamahal. Hindi sa naman na sibulyas ang nagpaparamahal. Tapos duman nga pala sa parting Nueva Ecija, so mga kamatis, piga paparalapa lang, inaarapon. Pag abot digdi sa merkado, ka mga mahal. Ay, pambirang buhay tayo ni. Kaya ang mga politiko, kung minsan, drama ang ginigibo ninda sa tuyang gobyerno. Ay, kulang ang supply na sibuyas, kaya mag-import kita. Problema, nagkapot na sa posisyon bilang DE Secretary, si Presidente Bongbong Marcos, dahil mo nare-resolveran ang problema kan mga paratanong. Abi pababaratuhon ang presyo kan bagas sari sabi kan mga nagtutungod nin bagas digdi po sa Rinconada area. Pagparabutigan kung barato sa na Manila. So mga kadiwa store digdi po sa probinsya mayo mambagang mga kadiwa store. Anyaon digdi sa probinsya mga kadudadudang presyo. Kan mga paninda. Kaya digdi po talagang dahil maasenso ang Pilipinas pag-arog kainin sistema. Ang mga paraoma, tinitiok ang presyo. Kan paroy, kan kopra. Pag mapabakal ka sa mga komprada, ka mga barat. Tapos grabe pa ang risiko ay basa ngaya ko ngaya ken piram porsyento ay pambira. Kaya sain maduduman an sain nasa na maduman ang mga paratanom niya to mga paraoma digdi po sa tuyang nasyon pag-arog kay ng sistema. Imbes na mag-angat man ang sendang buhay, mas lalo pang nagpaparatios kamahal na po bagakan mga ginagamit sa pag-uma. Kamahal kan nabuno, kan mga insecticide, mga pesticide. Igwa pang spray sa duot, ining herbicide. Kaya pagkatapos ka na paggusi, pag-ani, ipipisar ka barato. Dahil pong padudumanan ang mga parauma niya to pag-arog kay ni. Pirming logi ang aabuton. Dapat tabangan gan sa tuyang gobyerno na kung pwede tawanin mga libreng abono. Libreng mga pang-spray. Binsido na ako kayan kung arog ka ng programa kan Department of Agriculture. Bakong puro sa nabanhi ang piglilibre. Kung minsan nga ang mga banhi dahil pa nagtatarambo ng tultol. Tapos binakal na banhi kan DE baka mga luma naman so paroy nakalampas na nin sarong anihan o mga duwang anihan na gawdi stock so paroy na binakal na maray na nga ini kunyan nga ini garantisadong pampisar dahil man nagtuturubo sa iba. Supundo haloy ng pinaluwas tapos suparoy man na nabakal haloy man ipaluwas kaya dahil na nagtatarambong tultul so ibang paroy kaya ni ba dapat kwarta-kwarta na lang tawanin kwartaan mga para uma kundi abo man ang gobyerno kay nita minsan nga ibinubulsaman kan mga para uma.
ang kwarta kan gobyerno kaya binabakal nin banhi. Ang problema man sa mga banhi na didistribuer kan Department of Agriculture, maagi pa sa politiko, sa mayor, bakong mga certified seeds. Certified ang pagdidilain sa kan iba. Pati nga ni si Pader gusto pang magdilain siya. Digdi sa mga paratanom, ako may aram akong padi. Diyan sa sa Banuan kan buhi. Termin kay inom-inuman ni mayor. Siste patitan, padi pala na ini, may nini-nini. Linusob da kan agum kan babae. Nadakop pala si Pader, kalaguyo. Si Mader, ay pambira. Si Mader may aguman, ay ini man si Pader ta pinagtalo pa si saro man na padre di pamilya. Kaya paano makakapagserbi nin tultol kung arog ka ini? Padi na nga ning mismo, taan padi po, tao paman. Ani basa naman ha? Iyo pa nagigibunin kalungkutan sa buhay. Kung minsan mas makasaalan nga ng padi. Tayo nga ning mga inaarakian na man pinapanagutan. Maray pa kayan so civilian sana. Para linig-linig ang ibang padi, tapos ito pala mga paraaki man. Kaya paano pa yan sa bagay, totoong pader na ta, padre di pamilya na nga ni, bako na sa nang pagkarelihiyoso. Kaya lang maanggot ang ibang mga padi sa sakuya at ini po ang realidad na nangyayari digdi sa kinaban. Sabi kan sarong padi na burubuso man saka para inom kung sa ina okasyon yaon man permi ngata nga kaming padi di natitindigan ay pambira. Hamak mong sabi ni Pader Sus Mariosep. Kinarag ka mo giton Pader. Ayun so sabi mo padi malas na padi. Minsan po kadakol ng mga padi anigwang nagkakaarakian na man pinagsiserbihan. Si Pader na ikinan selektor, normal. Mababaye man selektor, sad man lektoran. Ay kata nagpaigin kay Pader, isimong padi, buisit manika. Kaya minsan arog po kayan ang mga nangyayari digdi sa kinaban ang tentasyon perming yaon kung kita maluyan pagtubod na sabi daw anong debosyon da pangadji kung dahi taman isinasabuhay na dadara kita kan mga kinabanon na sabi na pwedeng makaraot po kan sa tuyang buhay digdi sa kinaban. Kadakol ba kan nakakaraot sa buhay kan tao sa kinaaban, bako sa ng kwarta, bako sa ng babae, hindi yan ba, luho. Ani ba man na mga babae, dahil mabubuhay, kundi magkakanin masisiram na pagkakan. Pero po yan sa nakakaraot sa buhay kan tao kung minsan ining kayan apo da. Lingaw lang ako sa English kay itong apod kan makinakan na tao. Kunyan yan garo blasphemy to sa English. Kasalan man giraray grabe kumbaga ay ka nakukontento sa masiram na nga ni sa pagkakan mong kinakakan gusto mo itong mas pa
Kaya talagang ang buhay ka na tao kung kita day makontento ta ang tao mayo man pong kakontentuhan sa buhay, magmayaman, magtios. Talagang permi kitang madadarakan mga tentasyon digdi sa kinaban. Sabi nga ni sa kanta, ang tao'y marupok. Lumimot. Kaya minsan na mag-agom, mga marupok. Iwaman sumaritis. Mas matindi man sumaritis na nakakapagsuwayin mag-agom. Ang marupok, topok. Natutokso. Kaya makonselo ang buhay digdi sa kinaban mag-arog kayan. Kung madali kang madara sa tukso, ikaw manan magsasaponin kasakitan sa buhay. Ayan, iba, sigan sabi, tukso, layuan mo ako. Ang iba man, tukso, lumapit ka sa akin. Mo na nga ni maintindihan ta. So, iba bukan tukso. So, iba gusto. Tapos, ang tukso, pinaka makusog daang bagyo. Kay rami ng winasak na tahanan. Matindi talaga ang tukso. Ito wala winasak so pag-iibahan kan mag-agum. Iba man itong rinadas kan paros. Masagit kung naradas pa kan mga marites so mag-agum. So pamilya ay pambira kung narog po kayan. Oy, good morning palan kay Jen Mortega dyan po sa Balaugan sa Banawan ka na bula asin man ki Margie Simata Ramos dyan po sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Ano dahil man kamo dyan pigbabaha. Madali na piyesta dyan sa sa San Vicente Sur digdi po siyudad kan Iriga kundi mainot mo na Tinagba Festival sa maabot na Pebrero 11. Ano daw ang mga madadalan kan mga Irigeño asin kan mga bisita na madigdi po sa siyudad kan Iriga pag abot kan Pebrero 11. Sabi ni Attorney Nonoy Waperina, ang City Administrator kana Ciudad din Iriga, ibabalik po itong dating siselebrار kan Tinagba Festival na ang nagbubutong mga karabaw, ang binubutong pamaba sa kariton. Magayon na barata yan, nawawara na po so kultura kaitong Tinagba Festival na mga atang nakakarga duman sa kariton o kaya pamaba karabaw ang nagbubutong. Ngunyan oo ngunyan na panahon pinagribayan baga kaya ito mga float na mga truck na nga ni gigibong float. Kaya nahihidaw po ito kan sa tuyang mga kababayan. Maski so amigo ko kayo ito na yaon sa National Commission on Indigenous People sa NCIP na retirado na. Ano man ngayon nawara nga sa kultura kan Iriga. Na nadadalan niya pag Tinagba Festival, mga karabaw, kariton, kaya pamaba. Tapos so igo nga kay itong ati-atihan. Magayon baga nga itong pagdalanon.
So ati-atihan mangga napirata man. So mga itom nagin puti na pigpinturahan lang nin uring. Nya ko bako na bagay ni mga tunay na itom. Kung minsan garo nanganganaan man nasusulo kan itong pigpaparaugom nindang gas tapos sinusubsuban baga pinapa binubuga tapos kalayo baka napaarog kayan kaya so iba nagpuruti uminitom sumaitom nagpuruti. So ati-atihan na pirata man. Kung talagang ati-atihan, so mga tugang sana nyatong itom, dahil pagaluan ganing mga piniratang puti na nagiitom-ituman. Saan luwas ta kayan, gandang hari. Hamak mo yan, kung nagpaparada na dyan, mga nakabahag, nakaitom, mga gandang hari, ay Jesus Marioset. Paggandang hari, ibang klase na yan. Pinturan mo, manyanin itong pabahagon mo pa yan, gandang hari pagirara yan. Sabi ka di ba may lawit? Mga itong pinauno, mag-ingat pananggad ngayon kakitan, tag ko lawit. Sige pati ang dakol kan mga kababayan niya tong may lawit na nagsasagin-sagin na babae. Yan yung mga konsamanok binabae. Mas matindi ang siyapol. Kumusta man balan ki Vice Mayor Vic Ramos dyan po sa Banwaan ka na Batu? Ano daw, na-aprobara na budget kan Banwaan na Batu? Sabi ka ni Vice Mayor Vic Ramos, sobra subot kung mag-budget ining si Mayor Junjun Zorilla. Kaya pag-abot sa sanggunian bayan, pinagtitrim down maninda ta kung ano-ano na sa naman ng pigpaparabadjitan kay ni Mayor Junjun Zorilla na bako man na makakatabang sa mga tiyos na taga-Batu. Di man kasi Mayor Junjun Zorilla kan maging alkalde na nagbag-o na baga sa ugali. Kaya maski nga ni si Kong Elred ay pala niniina ako na maglipat sa grupo. Pwedeng maula ang grupo pag-arog kay ni an ugali kan sarong alkalde. At palan sobra sa 76% kan mga trabador sa gobyerno nakaka-resibi pa manin sweldo na mas hababa sa living wage. So imagine ibong kan paglalangkaw kan sweldo sa gobyerno na ipinautob sa mga nakaaging taon sobra sa 76% kan mga trabador ang nakaka-resibi pa man subuot nin sweldo na mas hababa sa indang living wage. Kaya pa taon niyan po daw alang kaw na ang sweldo dahil natataparan ang pagparamahal kan presyo kan mga barakalon kan produktong petrolyo. Ang pamasahe sana dahil mambaga nagbabago. Hindi man kayang presyo kan mga produktong petrolyo minsan nababa, nataas. Dahil mo maintindihan, mababaan sa lapi, mababaanin peso. Alang kaunin 5 pesos ay pambirang buhay tayo ni. Pero pigkakawatan bagaan mga kababayan niya to digdi sa nasyon Pilipinas.
Sa ibong ka na sweldo sa gobyerno na ipinautob sa mga nakaaging taon, sobra sa 76% kan mga trabador ang nakaresibi pa man giraray nin sweldo na mas sa baba sa living wage. Sinabi ni Alliance of Concerned Teachers Chairperson Vladimir Kitawa na ang nagkapirang government employees ang binabayadan nin 13,000 pesos hagkod sa 33.59 pesos na mas sa baba sa living wage level na 1,146 pesos kada aldaw o sobra sa 34,380 pesos kada bulan. Dawa po pagparalangkawan ang sweldo kan mga trabador, mga empleyado kan gobyerno digdi sa nasyon Pilipinas, dahil matataparan ang pagparamahal man kan presyo kan mga barakalon, dahil balansi. Dakul po ang nasasakitan mga empleyado ngunya ng mga panahon, magin sa pribado, magin sa gobyerno, dahilan sa kamahalan kan presyo kan mga barakalon. Dawa pinaglangkawan ang sa indang mga sweldo, kakarampot siya naman. Kasino sanan paglangkaw kan sa indang mga sweldo kumpara duman sa mga binabakal nindang mga prime commodities, basic commodities na pang-oral daw na ginagamit kan sa tuyang mga kababayan. Tapos pinagdagdag pa niya na ang Department of Budget and Management Staffing Summary for 2020, 76% o sobra sa 2 milyon ng mga empleyado sa irarom kan salary Standardization Law 5 o ining inaapod na SLB ang nakaresibi na kan unlivable salaries. Sa bilang na ini 92% ang mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan. Hoy, kumusta man palan ki Manay Villa Chavez Agaw, ki May Josephine, ki Kuya Arthur, asin man ki dating punong barangay Julay Colarina. Diyan po sa San Agustin, digdi po sa siyudad kan Iriga. Sharing man ki punong barangay Badi Katimbang. Tapalan ang Philippine Coast Guard iguanan 30 bagong lunadan na turnover na. Iba man bagay ning na turnover na ni sa Philippine Coast Guard. Ano yun ito mga auto? Una ko lamang ang gagamiton kan Coast Guard sa dagat pambira. Kaya ako inibinsido mga style na ni. Gagamiton kan Philippine Coast Guard mga abang gagayo na mga kotse ay pambira. Dapat so mga kagamitan pandagat, pandakop kan mga para illegal dyan sa West Philippine Sea ay ano man arog kanin piggagastusan ka na gobyerno talagang makabibisit. Minsan dahil po ako binsido tamak mong Philippine Coast Guard pagparabakalan pagka mga mamahalo ng mga SUV. Ala baga sa tamanyo ay yan Coast Guard bakong ano yan pandagat po yan, bakong pandaga ang gamit ninda na bakalun kan sa tuwang gobyerno. Tapos
Tapos ining ex-DOTR Chief Tugadi pinag-nigaran ang diversion kan 13 bilyones de pesos na pundo para sa air traffic system kan nasyon. Pinaghabuan ni dating Transportation Secretary Arthur Tugadi kasudmaan subot diversion kan 13 bilyones de pesos na pundo kan taon 2018 na para subot sa communications, navigation, surveillance, air traffic management, CNS-ATM system. Sa pagatubang sa investigasyon kana Senate Public Services Committee, pinag-nigaran ni Tugadi ang sarong report na nagsasabing iguang 13 bilyones de pesos na pundo sa irarong kan 2018 national budget na para sana sa CNS-ATM alagad ginamit para sa iba nan kamauutan arog kan pag-install kan mga electronic billboards sina na pangkonkreto na mga parking space. Talagang matindi man kay ni si ex-DOTR Secretary Art Tugadi. Alagad ginamit para sa iba sa kamauutan pag-install kan mga electronic billboards iyo ang pagkongkreto kan mga parking space duman sa luwas kan mga terminal kan Ninoy Aquino International Airport. Bako sana yan kay puan man imbestigaran pa po so budget kan DOTR manunungod sa di po sa mga Land Transportation Office. Kung napaano tamayo ng official receipt sa mga plaka. Nalo yun mag-abot duman sa mga nagpaparehistro. Ini po ang dapat imbestigaran pa sa Department of Transportation and Communication. Kaya dinagdag pa niya na ang proyekto kan CNS-ATM iyo ang pinunduan kan Japan International Cooperation Agency o JICA. Nigaran naman ni Tugadi ang pahayag na ang sinasabing 13 bilyones de pesos na punduan hali sa 2018 General Appropriations Act asin sinabing ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP iyo ang sarong government-owned and controlled corporation na may hiwalay na budget kan CE. Bisa na anomalya tama ini imbestigaran man ini si ex-DOTR Secretary Art Tugadi kadakol man po kayo ng mga kalukuhan na pinaggibo dyan sa Department of Transportation. Hoy, kumusta man palan kay Sir Arnel and Madam Helen Tan. And syempre kay Manoy Arnel saka kay Manoy Willie Serdan, Manay Belen Pederes dyan po sa Babatngan. Digdi po sa San Isidro, Ciudad Canirga. And kumusta man kay Sir Ariel Blanco dyan po sa Erga City Public Market. Gawa na pating onion prayer ipinaagi na sa sabayan na pagpangadyi sa man iba-ibang lugar hali parigdi sa Camarinesor ang karutan na magbaba na ang presyo kan sibuyas pamilya.
Yata pala nangangadyi na ang mga taga Camarines Sur na babaan na ang presyo kan sibulyas. Bali, dahil man po yan madadara basta sa pangadyion kung kinakaipuhan maghiroan sa tuyang gobyerno. Iba kung darawon sa pangadyion ta kung dahil man maghiroan sa tuyang gobyerno na mapabaraton presyo kan sibulyas, ay useless yan. May kasabihan baga, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Magparapangadyi tama na magbarato ang sibulyas kung surayaon sa gobyerno na nagmamaniobra kan pagpabakal kan sibulyas dahil man naghihiriro. Useless yan. Kaya tama itong sabi ni Congressman El Rebilla Perte, magtanom nin sibulyas ang mga taga Camarines Sur. Ang aning dahil na magparaasa sa ibang lugar, dahil na magparaasa duman sa Nueva Ecija na sindasanan may sibulyas. Ini man ana matindi o sarong lalaki, pero may diferensya ni kaskason magdalagan. Pinagbistuan na lalaki sa Estados Unidos na ginis bilang pinakamarikas na maglakaw gamit an sa iyang mga kamot. Hamak mo yan. Matindi po ini. Nailista sa Guinness World of Records ang sarong person with disability o PWD duman sa Ohio, USA na si Zion Clark bilang may pinakamarikas na record pag naglalakaw sa rayong 20 metros gamit ang sa iyang mga kamot. Malinig man kaya ang sa iyang piglalakawan na gamit ang kamot, pero kung dyan sa kadlagan, indaman sana. Sigon sa report, si Zion iyon nakakuanin makangangalas na oras na iguanin 4.78 seconds sa ibungkan sa iyang mga o kan sa iyang kamugtakan asin mamundo na nakaagi. Si Zion ang nagtitinir paman na positibo ang pag-iisip, matindihan sa iyang kamauutan na maabot ang bituon nin triumpo. Naabot na. Ito nga ni, ka nagkaklase ako ng driving, putol so kamot. Na saro, putol so sarong takyag, maray mag-drive. Kaya, ini man, maray man maglakaw. Kamot ang gamit. Uy, dumambalan sa siyudad kan Naga, posible na magkaigwanin na iconic o Instagrammable bridge sa Naga. The bridge for the Almeida Mabulo Bypass Road, which started construction under our administration on October 15, 2020, was already given 200 million pesos. Budgetary allocation now found in the 2023 General Appropriations Act, thanks to the national government for this major project. Per most recent coordination meeting with the planning division of the DPWH, we can pursue the construction of an iconic bridge over the Bicol River and the said bypass road immediately. I convened yesterday the city's special projects team to consider the design for the said iconic bridge. Subject to the final approval of DPWS, the design should be distinct to and reflective of Naga. The city's special projects team will start putting together the concepts for the said iconic bridge. You can be part of this historic project, like and or comment
on this project as in pwede man po kamo magpadarakan sa indong kaisipan by commenting and or sending your thoughts or proposed design through this post. Naray pa sa Ciudad Canaga, digdi man sa Iriga, ano man daw. Gawa na palanduman gigibuho na iconic bridge. Ay na daw sa iconic Capitol. Sagkod ngunyan mayo mga itong naman. Ginaba pa sa Capitol yung provincial kan Camarines Sur. Sa iconic Capitol puro sa nagraba. Sa baybay ay talagang pangyayari, sabi nga ni Kayan. Napaono raw. Gusto ko man ko itong mahaman na iconic Capitol na ito digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sayang man. So mga daga duman gan mga paraomang pig para patambunan at aniho na suparoy. Pinatambunan baga ito. Tapos dahil man palang tutugdukan, may temporary restraining order po ang korte. Garo dahil nasunod so mga susundon para makakonstruir kan iconic Capitol. Sabi ka itong mga paratanom na ibakwar na duman. Mayo man nga yung tol-tol na evacuation ay mayo man nga kaming tol-tol na istaran. O relocation site na ipinagtauan probinsya para istaran mi. Ay paano man nga kami kaini? Kaya napurnada po itong iconic Capitol digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Naman mga graba sa kabaybay. Nakatarambak duman sa tutugdukan kuno kan iconic Capitol. Kaya Kapitolyo Provincial rin nagmapa. Marigag ko man pinagbabayad-bayad dawad to nalilipana di naman gintana pinag-repair na sanad to ta nganing agko pa man Kapitolyo Akamsur nuwan pag nag-iani ka sa to Capitol mabayad mo hadto ripunggas so Capitol mga puon na sa nakuposte ay indang buhay tayo ni sa Kamsur. Maray pa ang Ciudad Canaga nagpaparaasinso. Kaya alaton taman ang Kamsur kung mag-asinso talaga. Ang pili nag-aasinso. Ang banwan po kan pilingon yan talagang asinsado na pag-abot sa komersyo. Ang iriga nag-aariba pa sana. Alatundan pag-ariba kung anong si kunyan mga Digimandi iba man ang meaning kan ariba. Ari pag iba-iba ang mga alpilor mambira man niya ako si Digimandi kung ano man ang sinabi naman sa aribay. Pero alaton sabi nga ni Ken may mga ginigibo man na lakdang para mapaasenso ang syudad kan Iriga si Mayor Rex Uliba. Sabi nga ni Ken, Arriba, Iriga. Then ay nabot na po kita kan oras sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oco. Sa information sa Aldrin Orlanda. Sa transmitter si Joanner de Villas and man si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Barasay na nagpapadyos mabalos ka na sa indong daing isawang pag-antabay sa liwat. Sa masunod na Sabado mag-iribahan po giraray kita sa laog nin Saro may kabang oras na presentasyon kan Bareta sin Platica.